E aandachtspunten ta e gebouwen, infrastructuur, e financiële subsidiegelden, e samenwerkingsverband, dus kon nos traha samen ku otro stichtingnan i usa e skol mas optimalmente. Tambe despues ku nan sera pa duna les, ku tambe nos por duna otro hendenan tambe e posibilidat ku nan por hasi uso di e skol pa nan formashon. Nos ta seis, nos ta di aña 55 nos a wòrdu opgericht. Tres Mon Plaisir, ku ta nombrá na e bario di Mon Plaisir, Mon Plaisir ta un bario. Un ta John Wesley College, ku ta di Methodisten, i dos ta Graf von Zinzendorf, ku ta di Evangelische Broedergemeente. Portanto, tres religion, tres grupo protestant. Grupo protestant ku a lanta e fundashon. Nos ta purba di ta un goede school, pero nos énfasis sí ta riba hulandes. Nos papiamento tambe, spañó, ingles, pero hulandes vooral ta nos énfasis. Mi ta kontentu ku e minister, òf formateur den kaso ku a invitá nos, pasobra el a duna chèns tambe nos di nos banda di duna di konosé sierto deseonan ku nos tin pa mehorá nos hopi bon, pero pa mehorá aun mas tambe enseñansa den bijzonder serka nos na skol nan, no? E situashon físiko di sierto edifisionan ainda na Graf van Zinzendorf, kleuter na San Nicolas ta den mal kondishon, pero Mon Plaisir basis na Playa ta bezig ta drechando, John Wesley awor a kaba, keda hopi bon, dus tin atenshon.